Mandibulise ke. Emini nje ndibulisa kootata noomama, ndibulisa ke kubantu abatsha, obhuti nosisi, buse nekwayala nabantwana beSunday school ngegama lenkosi yam uYesu. Besibulisa abangcwele ngegama lenkosi yam uYesu. Haleluya! Besibulisa abangcwele ngegama lenkosi yam uYesu. NdwakaNdlovu, bangcwele, ndipitsi ifani, ndizalwe kulaa mhlaba seStansfield eShele, ndimntakaThixo. Haleluya! Indawo endizalelwe kuyo, zange ndicinge uba ngenye imini ndingaba ngumntakaThixo kule ndlela yokusindiswa. Haleluya! Kuba kuthi inkonzo le, noba umntu esoloko kuthiwa yinto entle uba indoda iphume neBhayibhile iye enkonzweni, iphinde ibuye, noba ke iyokwenza into zayo, kodwa ibe igqithile enkonzweni. Besiyithatha kanjalo thina inkonzo. Haleluya, haleluya! Lubabala into kaThixo, bangcwele, nam endandifumanayo sisiswe ngubabalo. Haleluya, Jesus! Ndivula iloo nto, bangcwele, lubabalo lukaThixo olusincedileyo. Uyabona, ndiqala isijonga, ndibona khona abantu ababhetele kakhulu kunam, engaba le nto bayinikiwe bayifumana. Xa ungajonga phamba ndisindiswe, kuthiwa khetha umntu okumele usindiswe, wawungalilahla ukuthi hayi, lo nto uzamosha into yabantu, akekho right lo mntu. Kodwa ubabalo kaThixo zange landidlula. Haleluya, Jesus! Ubabalo, bagcwele, uthi umntu ethetha ngalomnye uthi lifana nebhule plus, lathi lihambe emasimini, labona iqanda. Xa libona iqanda, lacinga uba linenkukhu yayo efukamayo. Uyasiva nosisiXhosa ndisithethayo? Linenkukhu efukama, lalithanda iqanda, laqonga lizolifaka enkukhwini yayo efukamayo ekhaya. Haleluya! Nyhani lafukana iqanda. Xa liqanduselayo kanti ize ya khe le nto. Haleluya! Mhlawumbi ungazange uyiva, kanti iqanda lukhozi, lavela ukhozi, bangcwele, livele la kule family yabankukhu. Mind uba amazipho okhozi athe alungele for ukuphula utshaba lunyuke nalo, nomlomo ugosa uthe ulungele ukukrazula, litya inyama efresh. Ngoku sefana lichola umbona, lihambe libathaze. Haleluya! Sinjalo bake sizelele esonweni thina, basizele esonweni, into kaThixo ibingasifanele, bangcwele. Besinjengolukhozi elathi ngenye imini likuloo ngxakeko, kwagqitha ukhozi phezulu, labe likhala ngendlela yokhozi, laze ele elincinanana elisokolayo elikule family kwankukhu, kwakhona into econnectayo ephumana nokhozi oluphezulu. Loo nto xa ifika, bantwana, yenza labona selibetha amaphiko, lasuka lantinga lapha libelonga khona. Asibelonga apha, bantwana, we don't belong here. Lubabalo kaThixo lisenza uba sibe nento siyo, akulekho nenye into esingasidla ngayo. Yes, Lord. Haleluya! Yes, Jesus. Jesus! Hey, bantwana, inamandla le nto esayifumanayo. Yes. Go. Ndivele ndiphethwe into etshoyo ukuthi inamandla into esibizileyo. Oh, yes. He's with wena oba. Ufanelwe. Oh, my God. Ufanelwe. Alishintshi, alishintshi, alishintshi izwi. Ngoba wena, ngoba asifundele seyifumene abantwana. Jesus. Ilizwi leNkosi incwadi yaseHebhere chapter 4 verse 12. Kuba ilizwi likaThixo liphilile, lisebenza, libukhali ngaphezu kwamakrele onke antlangothi mbini. Yes, my God. Lihlaba liphumele, lide lahlule umphefumlo kwanomoya, amalungu kwanomongo, linokugweba iingcingane nezicabango zenhliziyo. Thandaza. Liyaphila, Nkosi. Yes, Jesus. Izwi lakho linamandla ona wadala ngalo. Yes, Jesus. Enyenyeni uselubala kodwa wadala ngalo izwi lakho, into ibingekho yabakhona, wade wathetha ngalo. Yes, Jesus. Kwavela ukukhanya. Jesus. Izwi likaThixo selifundiwe. Yes, Jesus. Amen likaJesu. Haleluya. Ebantwana, siphila kwimihla yokugqibela. Usathana ulwa ngendlela emangalisayo. Uba besingathetha izwi lamakhumsha ke sithi bathi the last kick of a dying horse. Kuthiwa ingozi kakhulu ihashe xa lifayo. Ndingakhaba likubulale because batsho angithi okanye ndithetha into yam ndodwa bantwana. Usathana ulwa ngamandla kakhulu. Kodwa bantwana, into engifuna sibambe siphume kule ndawo sithe gayi isifuba, sibiziwe, ubona nje sibizwe ngento enamandla, izwi kaThixo lona liphilile. Haleluya. Uthi uPetro thina asizalwanga ngembewu enokonakala, sizalwe ngembewu engenakonakala, izwi kaThixo lona elihleliyo, eliphilileyo, elihleli ngunaphakade. Into esinayo abantwele, into endikhuthaza, masingoyiki, masingoyiki. Izinto zikhona zifuna ukushukumisa ubomi bethu, kodwa bantwana masingoyiki because into esinayo or into ethi kayideposite ebomini bethu iphilile, inamandla, iyasizinzisa. Amen. Noma umhlaba usukuma kodwa siyazinza apha phezu kwayo abantwele, kuba yinto yamandla izwi kaThixo abantwele. Jongani, uThixo wadala amazulu nomhlaba neelwandle, zisaba kwiindawo zazo, ilwandle azidluli, kodwa uzuqonda into onayo inamandla, sisabele ilizwi kaNkulunkulu, asikaphoqeki ebumnyameni, lingaveli ilanga kube semnyama 24 hours because lisalele indalo, lisalele ilizwi kaNkulunkulu ukutsho kwalo. Awukayike umjula orange ufike ufumane. Jesus. Lilini isikhama bantwana xa sicabanga ngalo. Uthi njengokuthumela imijelo amanzi esinika iziqhamo ngexesha lazo uma sinakulo. Jesus. Sineqhamo. Izwe lilambile. Lifuna ukudla komphefumlo. Kudinga thina sibe rest assured because ke sibizileyo inamandla. Uma siyigcinile sihleli kuyo. Hallelujah. Jesus. Amen. Uthi uDavide yena umuntu uyaqaqambisa ngantoni umendo wakhe ngokuligcina izwi. Nje bangcwele zange sicinga nathi sekudala noko sasindiswa inwele zinyama zimbini ngoku inwele sesiyaguga sekune age enkamnkama ngcwele noba loo nto iqondi loo nto kulaa age enkamnkama. Ndithe ndithetha kwabanye ndiyorhafela imoto, ndithi sisi kuthiwa umntu ube ngaphambili elayinini because sendiku-six floor, ibizwa njalo. Sendikuthi hayi tata, asudlala ngam. Ndithi nantsi iyadi yam uthi ibhala wrong nayo, hlala phaa usemtsha. Sigcinana lizwi bantwana, haleluya. Into ligcina ilizwe lakhona uzalingoni kuwe. Amen. Uma sesigcine bantwana sifana nomntana license nomntana license. Mhlawumbi abanye bayazi ndithetha kodwa ndithetha nabantu abanelicense abayazi loo nto yabo. Xa ndiyiqhuba ndifuna ikhona into efuna ndimoshe endleleni njengoba singonoteksi siqhubela iteksi, kho nto kuthiwa urhamele eqale ndijokajoka uba yeyi akho mntu nawuzandibhaqa. Ndenze loo nto urhamela bangcwele uba yinto yaseteksini leyo uzawushiywa, kodwa ndiyenza loo nto ndisothuka ngoba heyi andibhaqwana. Ndenze loo nto ke bangcwele njengabanye, haleluya. Salisho uba akoneki noba ufuna ukona xa ugcina entliziyweni yakho tyhini wazi kakuhle uba heyi le ayiyo, hayi le. Uthi libeke intliziyo yakho uzingoni bangcwele, kanti uthi lisisibane seenyawo zam. Njengoba xa sihamba kukhona ama-lights apha enyaweni akhanyisa, sine-lights enyaweni, haleluya. Awunyatheli endiqala nje ukwanyathela abanye kundibanyathela njani kanti une-lights ezinyaweni, haleluya. Izwi kaNkulunkulu bangcwele elinjalo sibizwe ngento enjalo ukuba namandla, haleluya. Ndifuna ukuthi uphume endleleni lingavuka uphume. Jesus. Uthi Jeremiah linjengomlilo lona lisisitando esandleni liqhekeza amadwala. Isento siyaphi? Singakhela ezwini. Yena uyakufeza. Jesus. Amen. Jesus. Andithandi umbambezela. Kodwa la bangcwele namandla. Izwi kaNkulunkulu. UPetro yena abangcwele wathe bona uYesu ehamba phezu kwamanzi. Wathi Nkosi, uba nguwe ithi ndize. Wathi uYesu yiza. Waphuma emkhombeni ewabona amanzi. Haleluya. Wahamba phezu kwawo. Phezu kwamanzi. Yebangele. Wayengeve emanzini. Wayengesini. Wayengeve emanzini. Wayengezwini. Emthisa. Jesus. Ungadoubt. Ewe ma. Because inkosi kaPetro wasephumile hamba phezu kwamanzi phezu kwezwe wadawuda kuya kuye. Haleluya. Watshona. Jesus. Yo. Inamandla lona abantwana. Inamandla. Sibizwe ngento namandla. Ungayidelela wena. Kodwa ufuna mhlawumbe ufuna le ndawo. Uthi guys funda. Wazi basinento namandla. Sinento namandla. Iyazazi ingane zakho. Siyabonga ukukhathalelwa nguye, siyabonga ukukhathalelwa, siyabonga ukugcinwa lelizwi. Lisigcinile ubona nje izwi, lisigcinile izwi, izwi likukukhanya, izwi livula indlela esivalekile. Izwi likaThixo lingamandla lona, lithi into zingenakwenzeka, kodwa izwi liyagqobhoza. Ngezwi zonke izinto sinako ukuzenza, ngezwi likaThixo. Izwi likaThixo lingumkhombandlela, izwi likaThixo liyaphilisa, izwi likaThixo lothula imithwalo, izwi likaThixo liyasiphumelisa. Ebasaphelela endleleni, kodwa sidinela izwi likaThixo. Izwi likaThixo libukhanya, izwi likaThixo. Sowufikile nawe, sowufikile. Salanda kude, salanda kude, singayideserve le nto. Hlala ezwini, hlala kuYesu. Imeko ingavumi, ivuma, hlala kuYesu, hlala kuYesu. Sizawuthandaza, siphakame silibandla, samkele le ntsikelelo ililizwi likaThixo. Kodwa.